Nyob zoo kuv cov phooj ywg, cov fan club txhua tus yom, hnub no kuv Txuj Ci Hmoob Channel kuv yuav coj peb rov qab tuaj yos hav zoov tua noog ua si dua na. Nej txhua tus npaj saib saib thiab ho sib pab kom like kom share caum kuv thiab yom, kuv tseem yuav ua ntau tsav ntau yam rau peb saib mus txuas ntxiv tom ntej no thiab nej yuav tau pom sai sai no. Hnub no tsis muaj sij hawm thiab kuv coj peb tuaj tua noog, ok. Nws muaj pob tsawb tib si zoo nkauj kawg kiag na kwv tij na. Ces peb yuav tua noog tua tsob txiv no na. Yuav tuaj tua noog nyob rau tsob txiv no hais tias noog coob thiab noog zoo nkauj npaum li cas na phooj ywg na. Nej sim ntsia tsob txiv no na, ib tsob txiv me me ais li no tab sis mas nws muaj nas noog coob coob kawg nkaus li na. Ok, tsob txiv no ces zoo li nej pom no xwb na tsoom phooj ywg na. Zoo nkauj thiab tawm tawm cov ntsis me me no nti nti tsawb li no na. Nws noog mas nyiam noj kawg nkaus li na.